Pamiarsa, musim layang-layang rauhe mangkin mapikolih majeng pedagang layangan. Kahanan inucap sane karasayang olih pedagang layangan sane madolan ring sisin margi ring Sempidi, Badung. Manut silih tunggil pedagang layangan ring Sempidi, Badung, Ngurah Oka, musim layangan warsane mangkin ngicen pikolihan majeng dane. Nyabran rahina wenten alit-alit sane numbas layangan sane kadol ring sisin margine. Ngurah Oka maosang soroh layangan cilepuk miwah bebean paling lais katumbas olih pelanggan ipun. Ngurah Oka maosang taler ngadol tali layangan, plastik miwah layangan antuk grosiran. Sane marasa seneng ring pangrauh musim layangan warsane mangkin sida mapikolih majeng dagangan ipun. Agus Sudiatmika, Bali TV.